Агуша, да? Спонсор, Да, спонсор на всякий показа. случай. А весь байк сколько стоит? Ну, весь байк, если так оценивать, где-то, наверное, ну, до полумиллиона примерно. Все карбоны. Вы тоже карбоны, да? Ура! Ура! Кальвет! Беспекine кэллэ. Бреспетне кэллим. Серьезно, что ли? Серьезно? Манчаарыга туга хыбытый. Берески. О, нахапе. Оручуска. Геликс Макс. Монтажеры. А игры Манчары когда-нибудь смотрел? Ну, смотрел, конечно, да, видел. Где смотрел? По телевизору. Үтүө күнүнэн доҕоттор, сарсыарда төрдү ааста. Толу уже кэлэн олорор. Биһиги бүгүн Дьокуускайтан Бэрдьигэстээххэ айанныахпыт. Бу айаммыт Манчаары оонньууларыгар ананар. Бу мин билисибитим, Пестряков балтым ылсыбытым, однокурсникпыттан Волна Гром велиги. Эми мериде иппитэ. Ол же, да? Карбон только, да? Этеме карбон, да? А что тэҥнэр, да? Сөп, сөп. Мана спидометргин им бартын көрөн иһэн, да? А? Эгэ Гармин не битте. Ото бу палар дин тугуй бу. Э тугай дии. А, манна спидометргин им бартын көрөн да? А. Мана тугу буппун кыратып көрдүрем, кэпсиэм. Сумушка манна не урасты. Бу протеинчики уонна геллер. Махтал досу магазиҥҥа, манна бэсибиттэригэр. Маната Геликс Макс промокодунан уон бырыһыан скидкаланаҕыт. Манна изотоник пунукпутум. Онно манна изотоник. Онно бэйэбэр бу гидратор укта сылдьабын. Бүгүн 2 литрлаах гидратор, аны бэйэм 1 литр куттубутум тоойдохха уу метак элбэх уонна маҕараска тиэнэ эбии куттуллу. Человек настроение. Здравствуй, Егор. Честь себе. Как настрой? Отличный. Доеду, не доеду, правда, не знаю, но... Выспался, да? Да, нормально. С Магараса обратно хочешь? Да? А, не. А, да, до Магараса. Ну, потому что это... Нет у меня машин. А, Не на чем. это? Дима еще подъедет. Он точно так же. Румянцев? Серега, расскажи-ка свой профессиональный скот-байк. Что тут рассказывать? Скотт Аддикт 2014 года на Ультегре. Почти топ. Тогда электронной трансмиссии не было. Это механика. Выше только... Что там было-то? Я уже даже забыл. Угу. Про запасы, про питание расскажи. Ну что у меня? Два этих. Магнезий, кофеин и два геля. Бутылка, бутылка, музыка, чтобы скучно не было. И еще вот тут вода. На 1,5 литра. А что за бутылки? Изотоники, да? Да, изотоник в обоих. А в этом вода. Ну, потому что туда лучше ничего такого сладкого не кидать. Мойка с трудом. Агуша, да? Спонсор, Да, спонсор на всякий показа. случай, если заголодаем, Незаменимый Агуша. быстрее калории. Бодрячком, Дмитрий. Привет. Здравствуй. Че, как настрой? Ну, отлично. А. Доеду. Доедем, надеюсь. Доедем-то доедем. Смотрим аппарат. Это как вообще космический аппарат. О, всякий кэллэ. Здорово, Дима кэллэ. Расскажи-ка про свой крутой аппарат, Дима. ТТшный велосипед Пинарелло, итальянский. Ну, это гоночный велосипед на самом деле. Я в триатлонах участвую. Это вот, ну, ТТшный велосипед, на лежак можно ложиться сюда. Соответственно, аэропозиция. И сопротивление меньше движению, и скорость из-за этого выше на там. Расскажи-ка про питание. Как будем питаться? Ну, каждые полчаса батончик, где-то 100 килокалорий, либо гели, ну, либо пюре, все, что есть. В общем, ну и напитки. В час минимум 1 литр воды нужно выпить. Чтобы... Какую среднюю скорость будем планировать? Ну, я думаю, 30 начнем, а там уже посмотрим. Если будет попутный ветер, то до 35 мы разгонимся. Ну, уже, у нас же сначала подъем будет до свалки. Но первый, да. Но в подъем был там 10-15 километров в час, да. То есть до 16 километра где-то средняя будет у нас 22-25. Он здесь, да? Ну, изотоник вот в руле. Да. Здесь литровая. Соответственно, здесь 0,7, тоже изотоник. Здесь вода. Ну и здесь таблетки. Ну, Магний, цинк, туда-сюда. Ну, это да? L-карнитин, да, батончики и, соответственно, здесь, да, здесь вот солевые таблетки и изотонические таблетки. Ну, это, наверное, после Магараса будем принимать, Ну да, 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 это А, уже... Чтобы это да. не сводило, да? А что за стул прикольный? У него такой был? Или... Нет, это тоже я покупал, это Prology, соответственно, сиденье. Ну, это мне делали замер, соответственно, седалищных А. бугров и подбирали уже индивидуально под меня. Круто. Ну, седло дорогое, 20 тысяч стоит. А весь байк сколько стоит? Ну, весь байк, если так оценивать, где-то, наверное, ну, до полумиллиона примерно. Ну да. То есть здесь, соответственно, вот мощемер стоит в педалях. То есть здесь один мощемер стоит где-то 1060, наверное. Ну, карбоновый весит где-то там без воды, без всего где-то примерно 6,5 килограмм. 6,5, ну, там 7. Но это я еще сюда не поставил гоночные колеса. То есть гоночные колеса, это простые тренировочные колеса, а гоночные здесь профиль там 808, они вот такие вот идут. Ну, тоже весит там буквально там 250 грамм. А это номер памятный, да, от Iron А, Man, не, да? это я в Геленджике участвовал буквально в мае Iron Star А, 579. ну я за вами буду сидеть. Надеюсь, это не упущу вас. Обычный шоссейник где Димогена. Ну, карбоновый. Карбон, да? Все карбоны, да? Все карбоны. Вы тоже карбоны, да? Лапы карбоновые. Жесткие карбоны. Сборная России. Команда Катюши представляет Петр Чугунов, Момский Улус. Едем. Когда Халибека? Система настроить. Что система? А? Не нашел. Что система это? А? Что система это? Это гидропак. А. Петя гидропака выйдем. Маннык читерская метух пара ведь. Лайфхак. Бараньян скошты применяют. Пац, 9 пац. Антони первый, второй, третий и так далее, да? Что ты придумала? А? Одной фляги хватит, да? И зато не мухов так, да? Эй, Сейчас поехали, да, ребята? А, опаздываем уже. В 4.30 должны были выехать. Опаздываем на 7 Чё, минут. Кто у нас фото делает традиционно? А, у нас есть фотограф же штатный. Ага. Чё? Ата бэрдиэстээххэ уже үһүс сырыым буолар. Бастакыбын былырыын Александр Румины кытта уонна Гаврил Михайловы кытта. Иккиспин буолла бу соторутааҕыта гревел байкпынан бара сылдьыбытым. Уонна бу шоссейнигинэ. Two people just meeting, and we touching each other. Two spirits greeting, trying to carry further. Уһун баа подиуму тахсан иһэбит. 73 километр. Уонна буруобут хойдо аалла. Эрэ спуск. Джулустан Наговицын. 98.56. 3 часа 15 минут. Самый, Фу. самый раз. Все по графику, но... Маҕараска кэллибит. Чайнойга чэйдээхпит. Маҕараска жестко бро. Это картаннан көрдөххө, Маҕарастан чуть салгыы бардахха икки чаас баар этэ. Хаҥас уонна уҥа өттүгэр. Приятного нам аппетита. Егор тугулды? Плов онно? Плов. Гуляш. Полтора литра ууллубут. Уонна эбии. Изотоникпытын суурайдыбыт. Мен ол икки изотоник. Онна полтора литртэн ордубутун бу гидратор бар туттур. Ким гидратор диэни билбэт буоллаҕа маннык штука. Бу манна 2 литре киирэр. Мен буоллаҕа бу 1 литре кутуннум. Эһэт эһэт өттөр бар дикта. Ага. Дималаах Егор төптөрү газтаатылар. От дыма пораньше уйдем. Немюгинский чикердер бурдукка тугар буккуйбуттар. Изотоник, а? Порционно. У меня музыка в наушниках, в очках. А, А, да? Да. А, костная этот, который проводим. Please don't stop the music, boss. Ну, спасибо. Да, спасибо. А вы куда едете? Чэ, вот кытаатын. Егордаах Дима бардылар. Төттөрү Дьокуускайга биһиги салгыы Бэрдьигэстээххэ. Газген. Come on, everybody, everybody, let's go. Көрүҥ эрэ, бачча аҥаа хараҕым хатаан арыллыбат. Хараҕым мутукар дэгэр буолар. Дьикэй, дьикэй дым. Өтөлүүр ачыкыбын илдьэ кэлбэккэ диэн кэпсэнэн эрэбин. Бачча ынырык куһаҕан. Ытыы-ытыы ынырык курдукпун. Хата боруобут убаата 109 километр буолла. Арыйда матыйда. Харах хинарыллар буолла. Бэһин биир аһайар. Туран, туран, туран! Пахай! Тэпсээстиҥ бэтти гром. Барахсаттар. 4 час 36, 137 километр бардыбыт. Парковкаҕа тохтоотубут. Өскөтүн эһи ханыыр буолахатына бу ынырык бэһиэлэ, ынырык үчүгэй. Конечно, оннук гынан баран. Ыарахан оҕус. Гром, хайдаҕый былаһынньа? Уже ыраата. Ну, Толяҕа уже ыраата. Бу холоро мин бу икки тарбаҕым уже утуйа аалан баһыдьар. Атахтарым атахтарым төбөтө уже мен утуйа аалаллар, тарбахтарым постоянно ыалдьаллар. Это бэһис точка эмиэ биир хайыыр. Мотору атахпар турукпун надо. Диме еще сложнее, потому что Дима всегда первым идет. Для Димы, можно сказать, это тренировка. Потому что у него в августе старт Iron Man в Казахстане. В Нур-Султане 15 мая, а, 15 августа, ну если состоится. 3,9 километров плавания, 180 велосипед и 42,2 бег. Да, время у тебя сколько было на Iron Man? 11,55. Но это во Франции, и там подъем был вертикальный 2500 метров. То есть там, по-моему, 80 километров только в гору. Идешь. Средний процент подъема, по-моему, там 7-8. Ну, то есть нормально так. Я 200 ватт в среднем шел, вот эти половина дистанции. А потом начинается спуск быстрый. Технически очень сложный, потому что средняя скорость там 60-65 километров в час. С одной стороны обрывы, вот такой бордюр примерно, да, где-то чуть меньше метра, наверное. И с другой стороны скалы такие, то есть, и ты в этот поворот входишь, и у тебя вот так вот постоянно. Еще лежачие полицейские, то есть там подпрыгивают. Но народ падал там. Там в итоге на этом старте несколько человек, по-моему, умерло. О, Да. Ну вот потом чемпионат мира был на этом старте, я в котором тоже участвовал в сентябре 2019 года. И там женщина разбилась, прям улетела-то. Потому что там вниз метров 30, 40, 50 вот так вот лететь. То есть ты едешь и верхушек деревьев не видно. Девятый, 10-й час гонки идет, и народ уже просто валяется. И то есть там двойная дорога, и по одной просто вот так вот эти скорые летают. Ой. Шух-шух-шух. Ну и кого-то увозят там, то есть, ну, валяется. Еще 36 градусов жары было. Ну, когда прибежал там на финиш, там уже там народ лежит, как этот, Фу. такой лазарет, такие все, ну, там откачивают кого-то. Ну, в общем, там несколько... Это уже ночью, да? Это уже было Ну, к 8, вечеру. да, это 8 часов вечера уже было. То есть старт был в 7, а вот я финишировал где-то примерно 8 с лишним. Мгм. Ну, уже, ну, сумерки были. И получается 2800 человек стартануло, финишировало 2000. На самом Ну, о деле. триатлоне можно говорить бесконечно. Да. И последний вопрос. Это затратный вид спорта? Ну, относительно затратный, да, потому что постоянно тебе нужно что-то покупать, питание, то есть без питания вот ты, ну, на самом деле... По далеко байку не- там пол лимона Да, стоит, типа. Да, по байку, да, потому что гидрокостюм нужен, ну, его менять как минимум там раз в 3-4 года. Кроссовки, то есть я вот в год 3-4 пары кроссовок меняю, потому что, ну, стираются, да. В идеале еще байк тренировочный и Да, соревновательный. да. А игры Манчары когда-нибудь смотрел? Ну, смотрел, конечно, да, видел. Где смотрел? По телевизору. Чэ бардыбыт. Чэ бардыбыт. Чэ бардыбыт. Ой-ой-ой-ой. Баарын тохтобулга тииргэ иһээттибин үстээстэ. Күн наһаа уруон нөҥүө күүскэ көрбөт буолан нормальный. Фу, живой! Зверь! Зверь! Камерабын сиэппэр уктум диэммин ытааспытым. Икки баран түстэ. Хата тааһа дьаммата. Шүй. Yes. Кай рекордыгар көтөн иһэ. А так жестко халай барда вообще. Уу бүттэ, изотоник бүттэ, такара бар. Уу бүттэ. Беккаҕа бэристиими. Бары бүттүбүт. Бу аҕыйах километр хаалла бэдьэстэххэ диэри. Дьоҕойдоһон ахан иһэбин. Уры! Уры! Кэллибит! 183 диэххэ да 183 километр 6 чаас 12 мүнүүтэ. Орто скорость 30 километр час диэххэ сөп. Дьокуускайтан 100 100 110 метрэ үөһээбит. Хуу! Нехалайы буолар да эбит. Уже үһүспүн бэрдиэстээххэ кэллим велигинэ. Кыайыы чокка. Астыны. Как ощущение? Отлично. Молодцы. 6 часов ровно, да? 6 часов 12 минут. Шесть с половиной. А у меня 6.05 получилось. А, ну, у меня с моего дома, с Манитаха, 6.12. 189 километров. Ой, сүүс Ой, ну устал. Конечно, не каждый день. Второй раз бедистях, да? Да, второй раз. Ну, но- в тот раз было это, да? Ну и сейчас-то посложнее из-за дыма, но В тот раз было легче. Петя хаһыс сыргыный? Эмики. Толя хаһыс сыргыный? Мастыка. ровная дистанция Ironman 180 километров. А, ну вот тебе и Ну и- тренировочка. Да. Бэрдьэстээххэ кэлэн туох баар остолобуойу кафены бартын сыымайдаатыбыт. Биир да үлэлээбэт буолуох. Бу эрэ үлэлиир, эйэҕэ турар. Онно элбэх киһи олороллор, кэтэһэн олороллор заказтарын бүтэ илик диэбит курдук. Биһи эми заказтаатыбыт чаас аҥарынан бэлэм буолара дуо? Пока сойо таарыйа кэтэһэн олоробут. Олох даҕаны Манчаарыга кэллилэр диэбитим. Үлэлээн иһэллэр эбит. Көрөлөөхтөн дьигиттэ. Көрөлөөхтөн уоттан иһэллэр. Баһар дьалта хайдай били? Да. Жестко очень. Отон, блин, куоракка баран бөтүктөр кэлэ аппа. Сөп, сөп. Бары бардылар, оҕото хааллым. Артемнаах эмиэ такси булан бардылар. Анна шоссейный велосипеды куоракка Толя Громов илдьэ барда. Онно мин великпин ааҕылбыта дии. Кини кэргэнэ. Бу. Чокка. Аны циркачтар кытта өтөлүү бардыбыт. Циркулич. Өтөлүү кэллибит. Пляж. Хада. Хөрүн да. Айко! Айко! Икки бардыбатта. Бар, Хорош, два. Мин баргыныр Бүлүү представителя Алексей Иванов. Ата оонньуутугар спорт маастара. Циркэ бэһис көлүөнэ итиллээччитэ. Э, үһүс, үһүс көлүөнэ. Бара. Ап. Барате! Ари ердер Ари, ари ердер арына. Сокорута Владислав Артурович. Тока! Так. Здравствуйте. Бу кэллэ дии, Максим А, Тихонович. здравствуйте. Ага, здравствуйте. Беспекинен кэллэ. Беспечный кэллим. Серьезно, что ли? Серьезно? Туяра! Туяра! Синни куда Мандаты ол кэтэх хаанынан киллэрэбит, ха? Ага. Киллэрэбит. Представителлэр кэлэллэр. Представителлэр кэлэн бараннар манна да бартын туохтартан хаалан Роспотребнадзор уонна быраастартан саҕалааннар хаҕалыыллар. Бастаан били тохторун көрдөрөллөр бартын. ПЦР уонна вакцина. ПЦР уонна федеральный регистр бааллар, если переболевший, да? Онтон кэлэн дьэ по видам спорта аһаллар. Дьэ. Потом змейканан барыта маннык чтоб ну, толкучка буолбатын курдук гына. Аһаллар, аһаллар, аһаллар. Все, добро диэн буолла. Например, ким эрэ сыйыахтара баҕар, допустим, да, сколько может. Бүттэ ыллылар, мааларын ыллылар, онно кинилэргэ маны туох биэрэллэр. Карточка туох толороллор, барытын онно илии баттыыллар, уонна кэлэннэр дьэ манна биржиктэрин аллар. Ротацията. Биржиктэрин аллар. Тахан бараллар, онно баран размещение бараллар. Размещение бараллар, все, онно тиэннэр ол түһүөхтээх ирдэригэр оскуолаҕа буоллун, десантка буоллун түһэллэр. Не билин финишная прямая бу. Финишная прямая. Бэҕэһээ кэллигиттэ? Бэҕэһээ кэлэ кэлбитим. Онно харазы кэлэ тутаттан Ватаны проблемный тоҕо просто бартан баарсан иһэ кулай. Утары. Утары бааран иһэбит аха. Онтон билин культуралар стадионга хасадаттан кэһэҥ блоктарынан графиктарынан репетиция буола турар. Билиҥҥи кэмҥэ туох ыарахаттар баалларый? Билиҥҥи кэмҥэ объектарынан этэр буоллахаттан туох почти общепит бар. Тыһыынча кэриҥэ киһи аһыахтаах. Ол оттон эмиэ бүтэн эрэр. Бүгүн бүтүөхтээх. Онкуот пока бүтэ илик. Онно олана манна туох спортивная площадка мини-стадион. Ол онно Общепит бүтэ илик диэн улаатта астара кэлэ илик дуу или Объект туга маннык ремонт буолла полностью. Онно. Сөп сөп. Ол хайан илик. Ол бүгүн бүтэр. Да, считаю, что уже астын бэлэм буолаллар. Биһиэхэ официально день приезда шестого была. Алтыска диэри бар туспейденен надо. Бүгүн полары биһиэхэ төрдүс көттө. Вот еще у нас сегодня вот То блин уже онно хаста да сменеле барар. Түүҥҥү холоро строителлэр түүннэри түүннэри мүөлүрүллэр. Онтон тиргэ бастакы тээскэрэ ыталлар да? Тиргэ бастакы тээскэ, ол гынан баран блин пока ми вопрос в принципе болан там били биир вариант болан били Республиканская спортивная школа Олимпийского резерва. Эти туох Осипов школа аттыгар бар. Ол онно Полевой чоҕун онно буолан сөп диэн да? Буолан сөп диэн. Онно уже барта эми установкаларын барта тураллар. Потому что ол тиирбит буоллаҕына туох буолла диэн били приемкатын объект бэйэтэ полностью барта ти интернаттаах иһин бытта. Ол дьиҥинэн сыл бүтүтэ бүтэр буолла дии. Ахсынньыга киириэхтээх, ол иһин буоланна возможно били паспорт безопасности приемка документына проблемалар баар буолуохтарын сөп. Очону биһиэнэ запасной варианнаахпыт. Ити бүтүн курдук спортивная школа. Онно ытыллыаҕа. Онтон трибунаҕа стадиоҥҥа трибуна бөҕөтүн оҥорбуттар дии уонна пандемияны сибээстээн ыалдьыт көрбөт диэн дии. Онон трибуна туолбат эбит дии. Открытиеҕа да закрытиеҕа даҕаны. Онтон ким туохтар олордубут? Участниктар олоруохтара. Онтон бэйэлэрэ булаттан 1900 киһи буолар примерно. Блин, барыта ити открытиебит икки блогунан барар. Бастакыта официальный чаһа буолла дии. Протокольная чаһа диэххэ. Оттон икки ол уже культурное театрализованное представление. Онно ола билигин командалар эти маннык парадтаан киирэллэр. Онно эргийэн кэлэннэр ити ойоҕос трибуналарга олороллор. Төрт тыһыынча миэстэлээх. Эти санитарный протоколунан Роспотребнадзор ирдэбилинэн ну, шахматном порядке хайыытылар. Обклеиваем, да? Оччо центральныйга кинолор Через, через, через. Центральныйга? Центральный трибунаҕа оттон ну туох олоробула бу туох оргкомитет иин организатордар диэн олоруохтара. Онно эмиэ определенный доступ категорията буолла дии. То есть мал иһин хас биирдии биэдьиктээх киһи биир холоот бүтэ киирбэт. Потому что ону служебныйдар туохтарын туохтар буолла дии. Определенный категориялаах эрэ киһи киирэр. Олороллор. Онно бокуойдарга болан спортсменнар. Оттон заполняемость сэттион бырыһын диэн бүтэ. Аҕам олордохтоохпут. Ити Национальный многоборье полета уже бэлэм буолла да? Мини-стадион площадка. Ол ити туту төрү бүгүҥҥү күҥҥэ биир эмиэ туохпут ол бар. Биир эмиэ проблемный зона риска диэби курдук. Билин көрөн кэллибит. Оны билин туохтарын дьонгутун өлбөтүн диэтибит үлэһиттэри. Оннуттан эмиэ түүннэри бараннарыттан хассын өссө күннээхтэр. Онно түүн булар. Потому что онно күрэхтэһии уже этистэн саҕаланар. Алтыс сыла уже судьялар кэлэннэр уже үлэлиэхтээхтэр объектарыгар. Ол иһин улаатан алтыска сарсыарда объект бүтүөхтээхтэр. Туга туга ситэ илигий? Онно били тугар дорожкатын клейдиэн бүтэр иликтэр. Ринай дорожкатын. Ол курунтан түннэри дьоммутун сирэйдээн диэн туох сордох биэрдибит. А так в целом вот это көрдүм болу диһин. Бэргэстээх дьахайым уларыйда. Маннык. Болду. Дьэ барыта тохторбут баннердарбыт тохторбут яннулар. Бүгүн Хаҥаласка Арылаах алааска Манчаары төрөөбүт алааһыгар умайда. Эстафета огняттан аҕаланна. Иккис сээскэ таҕыстым. Пресс-центр диэн манна быһалаах. Нere? Пресс-центр заала үчүгэй баҕайыбыт киэҥ-куоҥ, халгыннаах. Онно вентилятор бар эбит. Сөбөт эбит. Хорошо. Бэт эбит. Биһир өлүүр миэстэбит, журналистар принтер бар, Wi-Fi интернет бар булуктаах, компьютер бөҕөтө баар эбит. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 компьютер, хас да принтер бар эбит. Түөрт принтер аахтым. Номнуо киэһэ сэттэн аар буолла. Иньэ улахан залга иккис этээскэ маал бырахтан баран утуйан ыллым ии. Хайдах хатынарынан диэбит курдук. Бу оскуолаҕа кэллибит. Аккредитациялар кэллилэр. Модунтан. Миигин аккредитациялыахтаахтар. Ол иннинэ чэдиэххэ диэн буолла. Широко шагая. Мин чэйдээн баран, баран, аккредитация аһан баран, олорор сирбитин булар инибит. Манна чэйдиибит. Санитайзер. А, что это? Манчаарыга тугу ыһыыбытый? Бэрэски. Это бэрэски да? Оо, наһаа үчүгэй. Килиэп пиэххэ. Эбии хоручуосканы ылбыппа. Хоручуоска. Овощное туох эрэ. Приятного аппетита. Все, кэлбиттэр. Уус Алданнар звук, звук, звукачта кэлбиттэр уопутула. Мантан киһи гитаралаах ырыалар буоллар ол, а? Благориянец. Туох баар атаах буолла. О, Андриан кэлбит Зверопой диэн мультик баар дии. Горилла баар дии. Ыллыыр. Ровно Андриан быта. Андриан! Йо! Барана! Ровно вот так. Вечно молодой. Бу түстүбүт, билим албытын илдьэ оскуолаҕа барыахпыт. Многоборье буолуохтаах площадкатыгар оҕолор футболу сылдьаллар. Уонна Бэдьэстээххэ бу кыракый ардах түһэр. Олох кып-кыракый. Золотой голод якутских прыжков. Бу бар профессионал комментатор. Ынырышы голостаах. Экскурсия буола турар да? Экскурсия да? Ойгастуров Максим Николаевич, мастер спорта по якутским прыжкам. Хаһан кэллигин? Бүгүн кэллибит. Кимнээх буолан? Судьялар, старший судьялар, старший секретарь буолан. Атын мандаппыт уже онтон уже үлэбитин хаалыыбыт. Үлэ барда. Үлэ бара турар аата. Когда настроение? Настроение хой булла Браһынньык. Уолтардан рекорд кэтэһэбит ту? Кэтэһэбит. Улахан аһарбаппыт, ну вот уолтар бэйэлэрин кыахтарынан кыттыахтара. Геликс Макс. Монтажер Чалатын. ИП инжектен, ИП Геликс Макс. Согласен, митихи жара, ха? Так, торжественно вручаю. Спасибо. Э, маннык ду, хайдайда. Чэ, маннык болдун. Ама барка ханныр ула А, устан, устан. Махтал, аккредитован. Те манчары. Ведитесь. Та-да-да-да-дэн. Бу түһүөхтээх сирбитигэр кэллибит. Семилар. Семилар манна түһэбит. Бу душевой, туалет. Манна олоробут, манна чэйдиибит. Үчүгэй баахадыра лааҕыр курдук бу. Көрөн эрэ бээҕит. О, красота вот Красота. Хоспутугар типа киирдибит. Маннык. Жестко оҕус эбит. Балайынньа жестко оҕус. Сыыр сымнаҕас манна бу. Бастаан атын хоско киллэрбиттэр эбит. Алҕаска женскайга киллэрээспит. Манна бу дьэ эр дьоннор хосторугар киирдибит. Манна то раскладушка үчүгэй курдук дии. Мына морозилка биир эрэ баар. Уонна ханна баар розетка? Ханна да розетка баара көстүбэт уон. Э уонна ол баар эбит аан. Короче икки. Утуйан турдубут, чэйдээтибит, аһаатыбыт уонна Руслан Рустамович экскурсиялыы сылдьар. Гладильнай баар эбит. Уонна Семен Данилов музейа баар эбит манна. Бу оскуола кини аатын сүгэр. О, кыракый. Чөкөбөкө. Режим бутурар. Манна кулер бар, ситии, тымныы. Ну, биһини манна түһэллэр. Уһугай. Биһиэхэ идеальные условия. Икки манна үлэлиибит. Онно Кабинет социального педагога. Социальный педагог хоһобит. Биэби манна чуокка үлэ тахсыахтаах. Булаппытын барытын манта таһаарабыт. Та-дам! Монтаж барыта манна буолар. Ороммун баттыа саҕарыттым. Слава манна түйүр. Кирдик. Славаны кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Слава була миэхэ монтажка көмөлөһүө. Алаата мин видеобун уһуллум, хассар да уһуллум, уонна флешканы киниэ биэрээһин. Онтон кини уже монтажтыы барар. Эбиэт кэннэ уһуллум, эмиэ монтажтыы барар. Биэрдим флешканы эмиэ ол монтажтыы олоруохтаах. А так рабочая станция нормально голду. Үчүгэй буолла. Главное интернет бүтэрэ интернет бүтэн баарыхпытын надо. Ити барыта контент түргэтээтин, ону тубустун диэн эһи тускутугар.